Dear members of our UWC community, as we welcome a new year, I invite each of you to reflect on the journey behind us and the possibilities ahead. To our new staff and students, welcome to UWC. May this year bring growth, purpose, energy and new opportunities. Siyani Bulisa Malungu Ase UWC. Nandre Ngoko Singena Kunyaka Omcha Indiani Bongoza Okukuba Ni Rine Ingohambu Esuluhambe Kunye Kulu Unyaka Nendlela Ekut Salindle Leke Sizihambe Ukubeka Pambile Kubafundi Nabasebenzi Abafaikayo Kulusapu Sianamkela Sini Inkwene Lela Unyako Ozaliswe Kukula Amatuba Amacha Kunye Nempemulelu Sini Inkwene Lela Unyaka Osaliswe Luktolo Namandla Namatamsankwa Kulu Unyaka Umcha Singene Kubo. Lieve UWK gemeenskap, terwyl ons hierdie nuwe jaar instap, nooi ek julle uit om terug te kyk en om te droom met die oog op vooruitgang. Aan ons nuwe personeel en studente, hartlik welkom. Mag hierdie jaar vir ons almal groei en nuwe moontlikhede aanbring. Wishing you peace, strength and renewed energy for the year ahead. Indini Nkwene Lela Uktolo Namandla Kunyaka Omcha. Ek wens julle vrede en nuwe krag vir die jaar wat voorlê.